Shwara dwi, a croeso I bywyd fi ar y ffarm. Taid o fi sy'n ffarmio ein ffarm bach ni. Taid sy'n dysgu bob dim I fi ers fi'n hogan fach o'r holl wybodaeth I wneud efo defed, y catal, y ceffyle, y chwied, y cŵn defed. Literally bob dim da ni'n gadw, taid sy'n dysgu bob dim I fi. So, I gychwyn, yr anifeiliaid da ni'n gadw ydy defed Texels o Beltex, hyn di defed taid, heb law am y rei dwi di enwi, wrth gwrs, because it's me. Enghraifft swini bach yma. Mae hi'n just un o'r rei dwi di enwi, mae'n loads. A mae gen nhw gyd enwau, basically, a mae nhw gyd y ddof. Da ni hefyd y gadw Texels Dion, sydd wedi dod yn wreiddiol o defed mynydd Dion Cymraeg, enghraifft hon tu ôl fi wan o fo'i hwyn bach. A dwi newydd ddechrau efo diadell o balwens fy hun. Dyna o fi isio ar ym mhenblwydd 21. Bob hogan isio defed ar ei phenblwydd mawr. Newn ni fynd o hyn ewan. Pan nes I ofyn am yr bryd yma yn benodol o defed ar ym mhenblwydd, si ddim dallt bod yna gymaint I feddwl a dallt am markings nhw. Felly enghraifft mae'r hyrdod yn gorfod gael stribed gwyn, dod lawr y gwyneb a gorffen uwch yda'r trwyn. Maen nhw'n gorfod gael 4 hosan wen, dim gwyn ar y corff o gwbl a dim du yn y sanau, a hefyd maen nhw angen pwt bach o goffa wen. Felly dyna ydi markings yr hyrdod, yr ei gyrfod. Hefyd mae'n rhaid iddyn nhw gael cyrniau. Mae cyrniau yn hanfodol. Di markings yr wynbeino ddim mor strict, ond ideally o beth tebyg. Felly, da chi'n gallu cael pwyntiau os dydyn markings ddim yn hollol gywir, a da chi'n gallu cael pwyntiau plus enghraifft bod nhw'n elite os mae'r markings yn berffaith arnyn nhw. Mae'r rhaid i'r balwens gael ei registro mwyn I fi ddangos nhw mewn sioeau. Felly, pan maen nhw'n cael ei registro, maen nhw'n cael yr taciau gwyn ma I ddangos bod nhw wedi cael ei registro. Felly mae yna meeting places dros Gymru gyfan. Yr un agosau ni ydi Bryncir yn Caernarfon. Felly ar ôl wyna bob blwyddyn, da ni'n gorau mynd â bob oen da ni'n meddwl sy'n gallu cael ei registro a sef o'r markings iawn lawr, fyny I Bryncir. A maen nhw'n cael ei registro mano a wedyn gawn ni sioia nhw, gobeithio gael llwyddiant a defnyddio nhw I bridio wedyn. Na rai fi ddeud na wyna ydi hoff adeg fi o'r flwyddyn. Sbiwch dew. Felly, gan bod taid mynd yn hun, mae taid isio lleihau y nifer o wartheg sydd gennym ni. Ond fel dwi'n mynd yn hun, dwi eisiau canolbwyntio mwy ar y defed. Felly, hein, dwi'n amau bydd yr bechod ola bydd gennym ni o'r ffarm. Felly, Rosie fan hyn, Lady, y Penwen a Mary. Gafodd Rosie I magu ar botel achos gofyn ni trafferthion geni hi yn naturiol nôl yn 2004. Ebrill cynta, April Fools yn anffodus, ond gafon ni Rosie ond colli Lily Lon, mam Rosie. Felly mae Rosie wedi cael ei magu ar botel ar hyd blynyddoedd. Dyna pam bod hi mor ddof. A mae dal yma. Dwi wedi cael y magu ar y ffarm yma a dwi'n wir gobeithio gael ffarmio fo a cael ymlaen fel mae taid dysgu fi ar hyd y blynyddoedd. Yn y dyfodol, dwi'n gobeithio fi gennau bres I brynu chwaneg o dir. Ella. Swn I hefyd yn licio mynd mewn i'r busnes magu ceffyle. Ella Section A's Cymraeg, Section A's mynydd Cymraeg lle. A dal I fynd efo'r defed, efallai mwy'r balwens na'r Texels o Beltex. Ond y bendant, dwi eisiau ffarmio. Dyna dwi eisiau gwneud. Felly gobeithio yn y dyfodol, ffarmio fyddai'n wneud.